¿Qué tal, chicos? ¿Cómo están? Les presento mi tromboncito Holton, que bueno, queríamos hablar un poquito sobre los mitos que hay sobre Holton, que no son reales. Eh, Holton, este modelo en particular, es un instrumento de desfile, es para salir a caminar y tocar fuerte. Por eso ese mito de que es solamente para música clásica es falso. Estos Holton son de fabricación USA, o sea, Estados Unidos. Existen los Holton japoneses, pero este es el Holton americano. Es un Holton que los tipos usaban solamente para desfilar. O sea que si vos estás en una banda de ska o estás haciendo murga y querés tocar fuerte o necesitas tocar fuerte, este es el instrumento ideal. ¿Por qué? Los instrumentos chinos, hay instrumentos brasileños también que cuando los soplás de más resuenan. ¿Nunca te pasó que suena a roto o que suena que el sonido no está bien con el temple que sonaba cuando lo tocabas más piano? Bueno, es porque el metal del instrumento no es de buena calidad. Los yankees hacían estos instrumentos fuertes, de buen material, para que no resuenen, no suenen a metal cuando lo soplas mucho. Me pasa lo mismo con una tuba que tengo, una tuba Yamaha, que seguramente se la habrán visto. Yo cuando lo toco afuera, cuando toco en la calle, nunca revienta. La soplo y nunca revienta. Bueno, chicos, les quiero contar un poco más de los detalles del instrumento así en la venta. Tiene unos detalles en particulares sobre la laca, unos rachoncitos. Tiene levantado un poquito el esmalte sobre la vara también. Y por último, tiene este problema acá en la curva, que es un pequeño golpe, que no afecta su afinación. Por lo contrario, el instrumento tiene muy buena afinación, tiene muy buen sonido. Y el precio es bastante acorde. Estoy pidiendo 9.000 pesos por este instrumento. O sea, te vendés un instrumento que va a sonar muy bien, un instrumento americano que va a afinar por muchos años, y estamos a un precio bastante bueno. El instrumento, la venta incluye el instrumento, el estuche, pero no la boquilla. Esta particular es mi boquilla personal. Bueno, le dejo mi teléfono para que estemos en contacto, que es el 11 55 86 53 80. Bueno, chicos, nos vemos.